Timor Post fila fali ho Ha'u Sabina Sansa iha programa Bainaka Espesiál. Ba loron ida ohin ita sei ko'alia liu asuntu kona-ba prosesu artista famozu uitoan iha ita-nia rai-laran. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili, ita-nia artista foin-sa'e ida ne'ebé mak famozu uitoan iha média sosiál, liuliu iha Facebook no YouTube. Ami-nia loron di'ak i benvindu, belun. Loron di'ak, obrigada. Belun nia naran, belun di'ak ka lae? Ha'u di'ak. Di'ak, molok ita tama ba primeiru perguntas, belun bele aprezenta naran kompletu, pozisaun, mai husi munisípiu ne'ebé, no belun eskola karik eskola iha ne'ebé, halo favór belun. Oke, di'ak, agradese ba Maromak ita bele hasoru malu. Agradese mós ba Timor Post, tanba bele konvida ha'u mai iha programa ida-ne'e. I ha'u-nia naran kompletu Orlanda Rosalia Mendonça, ho idade 18 anos. Ha'u husi munisípiu Aileu. No agora daudaun hela iha Bairru Pité. Ha'u remata ona ha'u-nia sekundáriu iha tinan kotuk. No agora ha'u kontinua hela iha Universidade Nasionál Timor. Semester hira karik? Agora ha'u semester 2, Fakuldade Ekonomia e Jestaun, Departamentu Kontabilidade. Di'ak, belun Orlanda, belun Orlanda agora tinan hira ona? Ha'u ho idade 18 anos. Oh, oke. Belun Orlanda, bele konta uitoan ba públiku kona-ba prosesu atu sai artista kantores ne'ebé maka lian ne'ebé mak furak. Halo favór. Di'ak, iha ne'e ko'alia kona-ba, primeiru ko'alia kona-ba liafuan artista, agora daudaun ha'u iha dalan, no prosesu lubuk ida, no esforsu an liután atu atinje liafuan ne'e. I ha'u hahú gosta kanta ne'e ho idade tinan 8. Ai, ha'u tinan 8, iha momentu ne'ebá, ha'u inklina an iha grupu kategoriál igreja nian, Akólitus. No iha grupu ne'e eziste atividade múzika, koru sira. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u mós koko atu hola parte iha atividade hirak ne'e, halai liu ba iha múzika. No tempu ne'e la'o ba daudaun, ha'u mós komesa deskobre ona katak, oh, ha'u iha paixaun ba múzika. Entaun, liuhusi ne'e ha'u dezenvolve neineik-neineik, no ha'u aprende barak liután kona-ba múzika, hodi sai husi área ida ne'ebá, hodi buka kompetisaun sira bele tuir, no bele promove di'ak liután. Belun Orlanda, ohin dehan envolve an iha Akólitus maka agora daudaun sai ona kantores ho lian ne'ebé furak. Karik iha envolve iha grupu ida-ne'e de'it ka iha mós seluk? Tanba iha grupu Akólitus, kanta ne'e pasti iha igreja nian. Kuandu iha múzika ruma hanesan belun sira bá kanta ona iha kompetisaun ruma ne'e, ne'e diferente uitoan, oinsá belun nia ba ida-ne'e? Oke, di'ak, primeiru, ida ha'u aprende liu ne'e mak husi Akólitus ne'e duni, múzika saida ha'u aprende husi ne'ebá, i tanba ha'u hetan ona ha'u-nia paixaun ba múzika. Entaun ha'u koko sai husi área no área da Akólitus, i bá hamutuk ho banda sira, kanta iha eventu munisípiu nian. Entaun liuhusi ne'ebá ha'u hetan matéria lubuk ida ona, no iha diferensa entre igreja ho banda sira-nian. Dala ruma igreja nian kanta liu ba iha Maromak nian. Entaun mai fila banda nian komesa iha ona dezenvolvimentu uitoan, hanesan múzika foun sira, lalais ba Maromak nian, i matéria lubuk ida mak hetan husi ne'ebá. Karik belun Orlanda kanta iha banda ruma, i grupu ita envolve Akólitus no mós iha banda. Banda naran saida karik ha'u bele hatene? Antes liu banda iha munisípiu Aileu nian ne'e maka Brother Band. Ya. Iha munisípiu nian ne'e, baibain, kuandu iha eventu boot balu, ha'u sempre hamutuk ho sira. Iha banda Brother Band, iha banda Mistura Band. Agora daudaun koñesidu ho The Middle Band. Ya. Oh, karik belun envolve iha banda rua ne'e, iha banda Brother Band, ya. Ne'e iha munisípiu de'it. I depois ha'u mai fali iha ne'e maka ha'u hamutuk fali ho The Middle Band. Belun tama iha kantores sira envolve iha grupu sira-ne'e. Oinsá belun fahe belun nia tempu ba iha eskola? Ida-ne'e depende. Ya. Depende, dala ruma bele mós tempu ne'e xoke malu. Entaun, di'ak ida ha'u la bá. Ya. La bá envolve iha, sin, sin, la bá, bá iha banda nian. Kuandu ha'u haree mak ladún xoke malu, entaun ha'u bele fahe. Ruma hakerek sai eskrita ba múzika ruma? Ha'u seidauk iha obra rasik ba múzika nian. Agora iha hanoin atu halo, antes ne'e só cover de'it. Ya, cover múzika ne'e, múzika saida karik bele kantores uitoan, iha ninia ref de'it mós la buat ida. Halo, favór. Kanta múzika ida. Oh, entaun, múzika barak, entaun ha'u sei lori took múzika Por Ti Timor. Oke. Halo, favór. Caminhando pelo mato desamparado, no coração de um povo massacrado, numa marcha em busca da vitória, uma chama sobreviveu, fogo apagado. Resistir ou morrer é meu viver. Numa luta desigual, eu quero vencer. Não quero que um dia me venham dizer que Timor já não é o meu Timor. Obrigada. Ai, kanta furak, lian furak para mate, belun Orlanda. Di'ak, belun Orlanda ho lian ne'ebé furak tebetebes. Iha no sai ona mós kantores sira ne'ebé maka furak loos. Belun Orlanda tuir ona kompetisaun iha ne'ebé-ne'ebé? Karik iha kompetisaun iha baze, iha sai iha munisípiu liu ruma ka, iha nasionál karik iha área ne'ebé-ne'ebé? Halo favór. Oke, di'ak, ha'u tuir ka ko'alia kona-ba tuir kompetisaun, sin, ha'u tuir. Primeiru ha'u tuir kompetisaun ne'e iha munisípiu, iha munisípiu rasik, munisípiu Aileu. Iha ne'ebá, iha kompetisaun ida ne'ebé maka realiza husi Sentru Juventude Munisípiu Aileu nian, sin. Iha ne'ebá sira loke kompetisaun ba iha 12 de Novembru nian, ami tenke lori múzika ne'ebé maka halai ba iha, ya, situasaun ne'ebá. Entaun, ha'u tuir no maibé la hetan klasifikasaun. Sin. Tuir ikus iha munisípiu nian mak ne'ebá, i depois mai fali iha 2018, TIFE Edukasaun Timor mak loke kompetisaun Timor-Leste Voice. Sin. Entaun ha'u mós koko ba tuir, i ha'u out iha semifinál.